Siloni mate Langso kangthu along lang kejang inut apran kedam lapen inut aphan ribomlang. Jonaram Killing arong along HS lapen ke HSLC lapen BA asatlang ke-undun atum aphan karcho. Diphu ahithi along urea lang-ok kevan pulote lakh 5 fine pinangji, Greater Diphu Bazar Committee. KSA Volongkom Aji Aro lapen Karbi Employee Association atum pen HSLC pen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho. WKSA atum HS asatlang ke-undun bang 12 atum aphan karchopon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Manja Police Station keparlo Siloni mate Langso kangthu picnic spot along Aru niphai 10 arni Buklia Haldiati arong amekar bang pho atum juidamlo. Lapen porphai 1 apor Siloni mate Langso kangthu aroi along lang chingdudam phitlo. Bonta lang ajur kangtangpik ajok bang hini aphan ke lang pontelo. Lapen bang kethom atum vang bor-isi langroi pen angtan an vang unchitlo. Bonta bang hini aphan lang pontelo. Tongsekot pen SDRF lapen Fire and Emergency Service atum palidungsi ridun. Lapen inut aphan ke kithitang abang arpum longponlo. Apran kedamjui bang karlitang Ritesh Bora arta ningkan 18 pusi pangthekpon. Birta kiri bom ahut ke inut aphan ke longponpelang. Birta ketok bom ahut anta langroi along ribomlang. 30 মিনিটমান হৈছিলে, আমি just চিলনী এণ্টাৰ কৰিছিলোঁ। কৰি পিনে আমি ছজন আহিছিলোঁ, চাৰিজন সেই চিধা দলংটোৱেদি গ'ল আৰু দুজন ইফালে আহিলে। এইফালে অহাৰ পিছত 5 মিনিটো হোৱা নাই, মানে 20 মিনিটছ হৈছে আমি এণ্টাৰ কৰিছোঁ, 5 মিনিটো হোৱা নাই, এজন দৌৰি দৌৰি গৈছে, এষত যোনজন ইয়াৰ লগত আহিছিলে, এষত দৌৰি দৌৰি গৈছে, গৈ পিনে কৈছে ইয়াত ডুবি গৈছে। কি নাম আছিলে তেওঁৰ? যোনজন ডুবিছে তেখেতৰ নাম ঋতিশ বৰা আছিলে, ছাৰ। ঋতিশ বৰা। হয়। তোমালোকৰ ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি বকলিয়াৰ পৰা আহিছিলোঁ। আমি চব ভাই ভণ্টি হয়, আমি নিজে আহিছিলোঁ, একে ঘৰৰে হয় আমি গোটেইখিনি। আহি মানে গোটেই ঘটনাটোত 30 মিনিটছত। তেওঁ পানীত নামোতে দেখা নাছিলে নেকি? নাই, নাই, মানে আমি জাষ্ট আহি সেইটো দলংটো পাৰে হোৱা নাছিলোঁ, দলংটো গৈ পিনে সেইখিনি ছেকেণ্ড দলংটো পাইছিলোঁ, সিহঁতে এইফালৰ পৰা দৌৰি দৌৰি গৈছে এটাই। আহি নামিছিলে মানে 3-4 মিনিট বা 5 মিনিটৰ কথা এইটো। তাৰপিছত আমি ইয়াত আহি পিনে 20 মিনিটমান কমচে কম পালোঁ। এই নীলা ৰছীডাল 20 মিনিট পিছত ইয়াত আহি পাইছে। আগত নাছিলে? আহা, নাছিলে। তেখেত ৰছীডাল মানে নামিব, মানে কমিটিৰ পৰাতো কোনো অহাই নাই। পাব্লিক ইয়াৰ পৰা তিনিজন আছিলে, যোনকেইজন আছিলে আপোনালোকে হাত দাঙি দিব পাৰে, আপোনালোকে চাই ল'ব। পাব্লিকে ইয়াত তিনিজন নামিছে, নামি পিনে তাৰ পিছত ৰেস্কিউ কোনোবাই মানে কমিটিৰ মানুহে ৰছী এডাল দৌৰি দৌৰি গৈ পিনে আনি দিছে, কিন্তু কোনো কমিটিৰ মানুহ নামা নাই ইয়াত। এটলিষ্ট ইয়াত ৰেস্কিউ টিম এটা থাকিব লাগে ওচৰত। যদি বোলে এইটো নতুন কেছ হয়, বেলেগ কথা। ৰিচেণ্টলি এটা কেছ হৈ গৈছে ইয়াত। তেওঁৰ বয়স কিমান হৈছিলে? যোনজনৰ ঘটনা ঘটিছে, তেখেতৰ বয়স 19 আছিলে। ক'ত পঢ়ি আছিলে? তেখেত হোজাই RTOত পঢ়ি আছিলে, B Pharmত পঢ়ি আছিলে। B Pharm কৰি আছিলে। হয়। Toklang kecharli atum aphan aning kepathedun, aning kerungdun pen la-an sosi kangtui angdeng an, la-an sosi kecharlidun thekji aphan pu mathaponsi Jonaram Killing arong pen HSLC, HS lapen BA asatlang ke-undun pangrumpet pen bang 10. Lapen chess champion along, beauty contest along chepatedun pen nong-e chepalongdunsi nongme kevan atum aphan Jonaram Killing arong community hall along karchopon. Kasen Hansepi mei charipon lapen ke Kangbura Killing pen mei kepha alamthe klardak pen than pachinipon. Laso karcho amei along aluhi aman pen Ramchandra Timung, manpeng aluhi Sorot Chandra Bey, KCS KLA klembang Longki Rongpi, ADPEO Kensing Killing, rat asai klembang Gloria Terangpi, Harlongbi Velongbi College lo kecharli akenangsot lo, kecharli pensi kethe-ang atovar kengkam chejordun thekji. Lapen mesen result chepalongji pulote kecharli chepaduk akenangsot anparta api apo atum jasemet ardi chipidun akenangsot pusi laso karcho amei along chethan chimumpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Atum nangsi bisi thekpon longlo lasi. Pini dak nangkachetongdun sarpimar lapen kecharli mumar atum lasi pini angbong ilitum dak Jonaram Killing. Aru niphai 10 arni Greater Diphu Bazar Committee atum pen patirpipon along Diphu ahithi along lang-ok kejor atum pen cherap chetudunsi Diphu ahithi lang-ok kejor adim along kepangthirpon. Lang-ok kejor adim ko-an aningkan pen lone setame lapuson kepangthir avepinlang. Setame GDBC ameiphu Bidya Sing Tisso pen mathaponsi methang ahithi lasi ingthir-et nangji pu ajok pini kepangthir asai keklempon. Pangthirpondet pen aphi Diphu ahithi along lang-ok kejor atum pen chingki chingvaiponsi kevangji arni mesen pen keklem kedamji aphan chethan chimumpon. Lang-ok kejor ahithi along lang akenangsot lang. Lasi lang avarsai nangpi nangji pu lang-ok kejor atum pen GBDC aphan choningri padolo. Laso aputhak prapjin pen GDBC bidisar mate MLA Habe Teron lapen ke KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pachinidam pen asai tame kepachunponji aphan bor-iponpo puta lamchak chipipon. Lapen lapu Diphu ahithi along komatne urea lang-ok kevan pen kenep long pulote lakh 5 adai pinangji pusi Greater Diphu Bazar Committee ameiphu Bidya Sing Tisso pen pangdakpon. Lapen non kevangjilang arni tame achiklo jonvang tame lapuson kepangthir asai klempon thubomji puta pachiniponthu. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sir kaiketa nangkipu do je kecho kejun ahormu ke mesen me-et si donai lapen ingthirjir si donai pu pensi nelitum pini kadokave Bazar Committee pen danglok lapen thu la ok kejor atum pen chingki chethan pensi nelitum pini Bazar kum la lang-ok lapen la vo ok kejor adim abang pangthirponlo. Athe ladak abangke kipu apar alamli belek amonit atum ta nelitum aphan nang complain abang do. Halaso nang ka-complain abangke lahelo je lang-ok abojar abang terpiklo, lasi nanglitum lang-ok abojar abang pangthirtha, lapen haladak kangri kangkrang atum ta do-o, lapen pini lun ta kerot ase pathe-o atum do, lahei atum pen chingki chethan non, la-an non te lang-ok abojar ta mesenpo pu pensi pini nelitum pen patirpiponsi kadokave la Diphu la Bazar Committee ahin pen members do-an, korte atum do-an, lapen thu la lang-ok kejor atum an pen chelang chetu pensi pangthirponlo, lapen thu dak akesung so dolang lahelo lang abang achiso katora do, si laso lang abang patora ri dedi aphan abangke non nelitum Bazar Committee pen kachetoidun atenglo, nelitum akorte inut ticket, MLA ticket longdun pen MLA haidunlo, alangliphan sami nelitum chingki chethanponpo, amen abangke Dr. Habe Teron, la nelitum Bazar Committee along abidisar lo. Lapanghui si non nelitum abangke klemponbomlo, alam abangke belek kethang ta avelo, lapen thu isi abangke non dolang ho, hala dak angtan pen ok kereng kevan pu do, hala urea ok. Halaso urea ok abangke nelitum abangke un-an abangke nelitum dak Diphu ahithi along abangke pajorong le dedi aphansi nelitum bor-iponji. Athe laso urea ok kecho pen ilitum la slow poison kecho atenglo. Ladak abangke urea pen kipi ok along abangke mo so keso longlo pulote pini diabetes, heart a problem, cancer lahei si nang keleji. Si lapanghui pen itum chepajok nangji aphansi neli abangke la angtan pen kevang, neli dotik ke la angtan pen kevang la ok kereng abangke neli pajor longle. La urea pen ok abangke. He do mane fishery pen kevan do, pini lahei langroi pen kevan ok, lahei local ok amukha abangke nelitum pajor long he ok kereng pusitame. Sitame nelitum chini lapen hadak ok chojorbom atum sitame nangthan je la urea pen kejor ok pu nangthandet titi. Lasi isi abangke dolang Diphu angbong along jorbom pu hala kopilo pupo Taralangso gate adung along isi lang ok kejor do. Hala abangke pura lake akereng le chonphu pusitame lake urea ok penaklo. The hala nelitum a jurisdiction puri redan masi nelitum ta pudamdedet he. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame hala ok abangke nam abangke chere chet si me la urea ok abangke. Belek ok an abangke thang neli punun athai ave. La-an cholo. Belek ke nelitum kaningje ponji alam ethang ta avelo. Lason thakthak si non kapangthir alam pini abangke nelitum lang ok, vo ok kejor adim pangthirponlo puthot nelitum hana bojar pangthirponji arni achiklo jontin si pangthir verpo, la abangke nelitum ingtontelo. La-an cholo nelitum ke. KSA Volongkom Aji Aro lapen ke Karbi Employees Association atum pen patirpi ponsi arni phai kep arni Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along HSLC pen HS asatlang ki-un bang 350 atum aphan karcho KEA chunbang Dibeswar Singnar pensi mei chepahemphu lapen KSA Volongkom Aji Aro ameiphu Ruby Singnar pen aluhi atum aphan pachini ponthu. Aluhi aman pen EM Madhuram Lekthe, KSA Tiripi kongchunbang Biswajyoti Teron, Assam Gaurav Award Binong Teron, KSA AGS Ajay Rongchehon, KEA Tiripi ameiphu Paniram Hanse, Rong Asar Dilip Rongpi, tokbang Khoya Sing Hanse, abarim MAC Ramsing Timung pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen jaimek pachunpon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Tame guardian atum seta kabor-i dolong atum. Aphrang ke langdamlo pulo ke itum penang an abang ke kecharli anat kachihung dolo. Lapen ke thek theklonglo. Non adin ke keduk keplang osomar ta isi kedo. Kabor-i solo. Mane chomo avedet atum sitame osomar thek nangji pu labangso kabor-i kedo pen keduk nai aporial atum ta mane doctor mane engineer lahai ta nangman theklonglo. Laso example pen non abang ke itum Karbi akhei along tame penang an keduk atum seta osomar pathek nangji pu bor-i do. Lason theklong. Laso ateng pensi pini nangtum asatlang angthek tame nangtum langnon. Keduk nai na osomar atum si non abang ke kecharli labangso keme angthek a percentage lahai ke-ong ketheklo. Nang TV along punon, social media along punon, atum theklongpo. Ahem kedo thain ta ave. Lapuson porial asomar atum kecharli non mepik. Itum Karbi det ponam kala kaprek kaprek akhei atum tame Assam along tame lason abang ke nelitum theklonglo. Lasi non pini nelitum Volongkom Aji along sitame laso kabor-i pon pado ponlo. Lapen ansose pachihung nang pusi dak Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Employee Association atum alanglitum kabor-i pon padolo. Laso kabor-i pon pensi pini labangso asai ta alanglitum denglo, karcho asai dengponlo. Jasemet HSLC ki-un osomar atum aphan lapen ke HS pass a-candidate atum aphan alanglitum ahin pen chepatirpi ponsi pini karcho asai dengponlo. Labang ke me-o alam lo. Lahai asai kedengpon alam abang ke lake ansose pachihung thu nang. Lapen ke kevangji apor tame ansose pathek thu nang. Labangso alanglitum aphan kabujai dunji amen pensi labangso asai ke kedengpon. Si neli ahin pen abang alanglitum aphan churu pegam. Ter 250 pado. Lasonsi pera an atum ke percent bepikpik chade, 92.7% apu kelong atum dam do. Sonsi abongso atum pera an dolo, lasi both atu second year pen atu matric pensi ilitum achura pelo. Ante, so, lalo piri keprek je kalam the ba ke ilitum theklonglo, Volongkom Aji along ta thek sera ba dolo, ba peli pu. So 92.7% kelong dolo, tadi isi neng arong ave alam lo. Lapen ladak ilitum ako achu ponthu ra lon sakuri kelo kedo atum, atu retire atum aphan ilitum achu ponlo. Lasi pera an pera an a-student pa theklonglo je Karbi Anglong ladak Langpher ta pera an percentage kevepikpik atum do pusi ilitum pini deng kethelo lapen KSA Volongkom Aji aro pen ansose laso pa kacherap dunji aphansi cherok tolo lapen ilitum cherap dun bompo lapen achu bompo pusi ilitum pen lamchak chipi ponlo. Keran ma. Karbi Lo Charli Asong atum ke education arathu jongsi kengkam chijor tanglo ta aphi chirui re ke isi pudetlo, pudetlo. Pusi chuleng, chuleng, chuleng isi ta biponlo, si peleng si bela te bipon vekpo. Lasi ilitum lamchak chipi ponlo. Lapen laso alamchak along ke ilitum papleng pon vek. Karbi Lo Charli Asong ke education arathu ke venture ta aphi chirui re lapen pahero dai pu ke venture ta matha ponpe. Lapuson thai thasi. Lalo tema, Karbi Lo Charli Asong ke keplang o asong ke kali, keduk atum saide si song keklem. Office tebe Karbi Lo Charli Asong ke komale atum jongsi kasiksak thepiklo, komat atum jongsi kave thektiklo pu atum aphan pulote ilitum kepidunlo. Lapen ilitum pidun baba along ta ilitum social media along chepaklangkle si ke-ong la, seta ilitum laso ja kachepaklangkle seta ilitum abangke non pera-an atum abangke akejoi pen seta ilitum jongjong ke ilitum akhi pen chirung cherek ponsi ilitum pipom bala lapen pipom bala. WKSA atum pen tame Karbi Anglong arlo atok anu kedo arat atum along kaike tame karjapdun thipji aning kehang lapen kecharli ahin kangthurponji aphan aning kehang ajok alanglitum Karbi Anglong arlo penang an arong along dam pen HSLC lapen ke HS asatlang ke-undun atum aphan karcho ajai mek tengbomlo. Lason thaksi West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Pharkong Chihi Church along Aru achiklo niphai kep arni WKSA atum HS asatlang ke-undun bang 12 atum aphan karcho ajai mek dengponlo. WKSA atum Karbi poho pensi bang 12 HS asatlang ke-undun atum aphan archoponsi dihin tame asapso pi pajirponlo. Lapuson ajai mek ason athak WKSA atum pen non ephrang tame padoponbomlang lapen Karbi Anglong arlo nahok arong along tame komatne kecharliji aning kehang abongso atum do pulo tangte WKSA atum pen ke kacherapdunji aphan tame chesik dingsi dolo puta pherangke athengno than pachinidun. Pon lake dak Pharkong Chihi Higher Secondary alanglitum kepass bang 12 osomar do, sopinso bang pho lapen so-arloso bang throk, lasi laso abirta along pensi nelitum sitame ladak an nangkehumri vang-iklo lapen ke alanglitum aphan sitame Women KSA asong pen sitame archopon-iklonglo lapen ke ako dunthu abangke pini kadokave sitame pei arni apotsi kadokave la Karbi Anglong arat aphan sitame pei arni kethe amen pen akardom pipajir-iklo, kardom. Lapen non nelitum isi message kepi kangtung abangke lahelo, non malom la ove kimi atum mate la kacharli osomar atum lahai mobile pen langle ra la kacharli anatthu abang paphrang asonte itum la Karbi Anglong sitame isi me thengtom asonsi manpo, te itum Karbi osomar atum abangke penang an atum abangke rong atokpo, charli thekthe, aning kehang do sitame charlipon longledet ma charli thekthe lapuson do sitame non nelitum Women KSA asong pen atum abangke nelitum lapusonsi non humri damlo, arong tin sitame lapuson atok ano dampo, konat ahemsi mane kacharli kaduri kedo ma nelitum humri dam-ikbomlo lapen ke non ason koso arong pensi kaporhe mate kacharli angdeng ke-ong ma lapen konatsi kepass ke-ong ma lapuson humri dam pensi non lason thotsi pini sitame itum ladak Hongkram Pharkong Chihi along sitame nelitum nanghumri-iklo, ladak second year kepass osomar atum bang 12, laso apotsi nelitum pini sitame ladak nang-archo-iklo. Dak det lapu le itum karcho le kevang lapu kali, athe nelitum prekjam prekjam itum Karbi Anglong ta adang chepik apotsi along kaprek kaprek arong sitame nelitum non ason karchoponji ajai mek kedengponji aphansi nelitum non sitame chesik chedangponbomlo. O, lake aphrangsi nelitum kachoro kangtung abangke lata lalo, athema ilitum ahok lote osomar mate lo charli osomar atum abangke amethang aning kehang pen ta charlilo sitame amethang aning kehang kacharli pen apar ke main abangke ahem asor apei atum abang bisi kejordun pen ajoksi non sitame lapu-an angdeng ledunlo. Lasi pei sitame aphrangsi ke neli chorolo. La kadokave Karbi Anglong arat apei atum aphan sitame alangtum kabor-i pen ajoksi pini ang lapuson mane osomar atum aphan kepaporhedun pen kepapassdun lapuson ang kangtui angdeng an kepaledun thek apot ke aphrangsi ke apei atum aphan sitame nelitum Women KSA asong pen ke kachoro pajirponlo. Lapen karlitang Rosmi Teronpi alam ke aputhak tame Longki Timung ahem asor atum pen aron ateng pen karlitang Rosmi Teronpi chomrong me kepadodun longji aphan sai tame keklem pachunpon-etlo pusi WKSA amaiphi sangpi Dimi Hansepi pen pachinipon. Ningjepon thuji abangke lalo, kedamtang la Rosmi Teronpi a-case aputhak nelitum media pen pachethanglo mate nelitum kahumri dam pen haladak nangkachingki nangkachethandun ateng pen nelitum Rosmi Teronpi aphan sitame non tumi 9 tarik arni alangphan niyom niti mate lake cham kangthi klempon nangji pu nelitum kepachini ateng pen mate kachini ateng pen nelitum hem asor Borkok along sitame alanglitum Rosmi Teronpi aphan sitame patumi kedamtang tarik 9 May achiklo alangtum kecham kangthi thipon along akam abang pachunpon-etlo mate klempon-etlo pusi nelitum arjupon longlo birta. Lasi tove apor neli halabangso ahem Teron hem along birta enlo lapen ke Timung hem along sitame birta enlo. Lasi pupu sitame non abangke aning kehang abang Teron hem asor kenangji la Rosmi Teronpi aphan kecham kangthi klem nangji pu pen tumi keklempon apot nelitum sitame Rosmi Teronpi akai alamo aphuthak, alangli nangkachethan dun ateng aphuthak, alangli aning kehang aphuthak apot alangli chun pon longlo mate pleng pon longlo, alangli chomrong me dodun longpo, alangli karjong sitame mesen pen alangli dothak longpo pusi nelitum sitame ningthe ponlo. Bangso karcho ajai mek along WKSA amaiphi sangpi Dimi Hansepi, dun kongchun bangphi, Hunmili Hansepi, sahem chun bangphi, Sila Inghipi atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.